Басын бәрін. Бос, бос, бос. И. Тат. Тат дене. Ұстайымыз. Жібереміз. Еше раз. И. Тат, тат, тат денені. Бас, бос. Ұстайымыз. Жібереміз. И. Аспайымыз, тырнаққа дейін созамыз. И. Рахмет, келер шаттығу. Кезек пен кезек аяқты түсіреміз, е? Білесіздер, е? И! Кеттік. Аяқтың шынтап. И! Аяқтың шынтап. И! Енді айналдырамыз. Үш шембер, үшке қарай. И! Тағыда. И! Енді көтереміз, аяқты сілкілеп жібереміз, е, депті. Шәреме? Білесіздер ол. И! Сілкілейміз. Тағыда бір. И! Рахмет, сұрамыз.